Assam angkangpi apharman Karbi Rongker Karkli holiday kebipon pen pachetondunsi aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Than Rongker Karkli pon asonsi pinang adim long theklong. Lason thakthaksi Diphu Rongmarjong Harsing Tisso rong along Rongker Karkli pamanpon. Bangso along karkli kephejo atum lake Hemphu Mukrang Rasinja, Harsing Tisso rong asar, Rong Anglong Jonasing Tisso SGB, Inglong akesar Mojasing Tisso, Diphu athan Hoklesor Timung, Chekema Borsing Hi, Murti Bidasing Teron, Arlok Kamsing Timung, Inglong ariso Mohon Phangcho, lapen Longri Hi-i Kania Ingti pensi arklipon. Rongker Karkli ahut adovan tin karklipon ta vomut bokan ta mepik pusi ningjepon. Bonta aningkanvang ason Thangthang achiklo niphai pho le Rongker Karkli holiday kebipon asonte mesenji apotlo puta ningjepon. Atheke Karbi atum ningkan kimi ke Thangthang mate February achiklo pinak apotsi puta rong akong chunbang Mojasing Tisso ahin pen kachongri pado. Bureau Report, KAT News. Pen Rongmarjong arat aningkanvang ateng nelitum pini Than Thili kachepame asai dengponlo. Lapen laso aphrang Mentila lapen Rongmarjong arat lapen dak Lumbajong ahavar arat aphan sitame ningkan kimi akardom de ho. Nelitum pini ladak aningkanvang ason nangthaksi Than Thili kachesai sitame vokan mumus sitame mesen. Diphu lapen Hemphu, Rong Anglong, Inglong akesar, Chekema, Longle Hi-i, Arlok, lahai ta nelitum vokan kaparvi par-e do sitame hanve tame chingtulak. Lasi laso ateng langdam pulote aningkanvang ateng ason nelitum la don pharo arat sitame nelitum kedo kethak choklem chodam sitame ingsamjinji pusi ning chethe. Lapen thu dak labangso arong nelitum don pharo isi sose arat sitame nelitum dak dhorom pusitame kachingvui do sitame nelitum ining isivet pensi nelitum laso asai tame pachunpon. Lapen nening asap o neli ningje meme alam abangke lalo, aningkanvang sitame nelitum sarbura akai pen sitame nelitum Thangthang rilang pu nelitum February achiklo 5 tarik si nelitum keker. Sitame pining abangke ilitum aphan dak state government pen holiday period pu amatsi January achiklo tarik 5 si klem-et nangji pu aphuthak alam inut banghini keningje pen ajoine nelitum ta chidon nangkoklo. Tame ning asap o ining kangsamse ason nangnaklo, aningkanvang sarbura akai pen sitame Thangthang rilang si klemver amat pining abang January 5 tarik klemdun nangrong. Lasi nelitum puthot aphi sitame aningkanvang ateng si nelitum chethok chirdunlo, lapen vomut mukan sitame mesen, lapen hanve ta chingtu-et pu abangke ning aronglo. Sitame ilitum Karbi ke ahokpet ke Rongker Rong-ok keklem pulo tangte Thangthang rilang tarik 5 si Rongkerpo, lasi ilitum rit jai sitame athai chelangpo titi pu akesar sar atum nangthan tekang ke. Lasi ilitum Karbi atum sitame ilitum aron atang pavirvedetji pulo tangte, methang ajutang pavirvedetji pulo tangte, ilitum la thek muchot re muchot atum sitame Thangthang rilang tarik 5 le klem long asonte pu abang si neli jongjung pen kamatha. Sitame non abangke alanglitum Assam along pen holiday period pu ajoine pen klemdundetlo. Sitame pijo pijo pen unte ilitum methang Karbi aron ateng pensi chiklem asonte thek muchot chot atum alanglitum chingki chethan pen lason le council holiday pichot ta chok, state holiday nangne. Ilitum council pen holiday le pilo pulo tangte ilitum Thangthang rilang abangsi Karbi ado-an arat sitame ilitum keklem si kimi pu abangsi neli jongjung pen kamatha abangke lasonsi neli ningjedetlo. Lasi neli pini la vomut mukan ta mesenlo, lasi neli pini laso alamthe abangke la-ansi ingtonkoklo, kardom.